Madzulo abwino alero lolemba ndipo ndi nthawi ya nkhani kuchokera kuno ku MBC. Muli ndine Mercy Zamawa ndi mzangayo Savita Wilima kumapoyamba nayi mitu ya nkhanizi. Mtsogoleri wa dziko lino Profesa Arthur Peter Mutharika watsindika kuti chidwi chake chili pa ntchito yobwezeretsa chuma cha dziko lino. Bungwe lopereka ngongole la MEDEF layambanso ntchito yopereka ngongole. Ndipo bungwe la MANEB layamba kulembetsa gawo loyamba la mayeso a Junior Certificate of Education. Tsopano nkhanizi mwa tsatanitsatani. Mtsogoleri wa dziko lino Profesa Arthur Peter Mutharika watsindika kuti chidwi chake chili pa ntchito yobwezeretsa chuma mchimake mdziko muno. Ndipo ati Amalawi asatengeke ndi anthu amene akufalitsa nkhani zabodza pofuna kusokoneza masomphenya a ntchito zachitukuko. Tili ndi zambiri mu ripoti ili. Tipepese tikupatsirani ripoti limenelo pamene nkhani zathu zikupitirira. Nduna yona za ubale wa dziko lino ndi maiko ena a George Chaponda yati ubale wabwino ndofunika pakati pa maiko a mu Africa ndi dziko la Korea kuti maikowa athe kuchilimika pokweza ntchito zachuma komanso pothana ndi mavuto omwe akukumana nawo. Tili ndi zambiri mu ripoti ili la mwayi mtumodzi. Achaponda anati mliri ngati wa Ebola mdziko la Democratic Republic of Congo komanso mikangano ya maiko yadzetsa mavuto akulu pakati pa anthu ambiri mu Africa. Iwo anati maiko akumana ndi mavuto ambiri pamwamba pa mavuto ena, kotero nkofunika kuti maiko akwanitse zomwe analonjeza pa msonkhano ngati uwu wa chaka cha 2024. Ndunayi inayamikiranso dziko la Republic of Korea popangitsa msonkhanowu komanso kukhwimitsa ubale wake ndi maiko a mu Africa. Iwo anati msonkhanowu umapereka danga kwa maiko kuti aunike mfundo zomwe anagwirizana m'mbuyomu komanso kuzamitsa maubale. Ndunayi yati kukwera kwa chuma kwa dziko la Korea ndi chilimbikitso chachikulu ku maiko ngati Malawi lomwe ligwira ntchito zachitukuko ndi masomphenya ake kuti pofika mchaka 2063 lidzakhale dziko lodzidalira pa chuma. Iwo atsimikizanso kufunika kukweza ntchito za mafakitale komanso kuchita zinthu zotukula ntchito za malonda pakati pa dziko la Malawi ndi dziko la Korea. Mwayi mtumodzi, MBC. Bungwe lopereka ngongole la Malawi Enterprise Development Fund MEDEF lati layambanso ntchito yopereka ngongole ndipo ndalama fupifupi 100 billion kwacha ndi zomwe bungweli likuyembekezeka kupereka mchaka cha 2026 kufika mchaka cha 2027. Mkulu wa bungweli Akaisi Sadala anena izi pa msonkhano wa olemba nkhani mu mzinda wa Lilongwe. Asadala akufotokoza zambiri. Nzoona mbuyomo zaoneka zatheka ena makwanitsabe kutenga ngongole pa individual level yopanda chikole. Ndi apa tunena kuti ulendo uno sitiyenda choncho. Amene afuna ngongole za gulu atipeza, amene afuna yawo kaso atipeza, koma timuchita asesi munthu yongati munthu ndi zimene ali nazo zomuyeneleketsa kuti atani atenge ngongole. Kodi tipanga chani kuti tifikire anthu akumudzi amene nthawi zambiri amakhala kupinjika kuti apeze ngongole. Ndimafuna ndikukumbutseni kuti mmene bungwe lino limakhazikitsidwa ndi malemu Profesa Bingu wa Mutharika adazindikira kuti pali vuto limene lolo, kuti kuli anthu amalawi ambiri amene alibe kuthekera kuti atha kukatenga ngongole ku banki. Chizungu chake amati
underserved ndi munthu onena kuti ndi wakumudziyo amene sangathe kukwanisa kupita ku banki kukatenga ngongole. So nchipake bungweli linabwera ndiye cholinga chathu nchionena kuti munthu amene yoyo athe kutenga ngongoleyo podzera chani m'magulu, chifukwa m'magulumo sapereka chikole cha iye yekha. Gululo ndiye chikole, pachizungu amati mumakhala peer pressure. Mugulu muja ngati mmodzi sanapereke timauza kuti nonse mutani mupereka ngongole imeneyi, ndio amakhala akulimbikitsana kuti azipereka ngongole zimenezonso. Nduna ya zaumoyo ndi ukhondo amadalitso Waloyi yati umodzi ukufunika pa ntchito yokweza ntchito zaumoyo mzipatala zaboma. Ndunayi imayankhula izi mu mzinda wa Lilongwe pomwe imalandira thandizo la katundu malo mwa chipatala cha kansa cha National Cancer Center kuchokera ku Jagot Group of Companies. Tindi zambiri mu lipoti ili la Mwayi Mtumodzi. Awaloyi anati boma limakondwera ndi thandizo lomwe malandira kuchokera ku mabungwe komanso kampani zomwe sizaboma makamaka pa ntchito zopereka thandizo la zaumoyo mzipatala zaboma. Iwo anati unduna wawo kuchita chotheka kuti chipatala cha matenda a kansa National Cancer Center chidzipereka thandizo labwino komanso loyenera kwa anthu. Cancer Center ndi Center of Excellence yomwe Malawi muno ndikoyamba kuyikhazikisa ndi kuthandiza mapatienti ofika muna 200 pakadali panopa ndi kwambiriso akuthandiza azimayi yomwe amapezeka ndi cancer ya uterus. Koma magapo omwe amapezeka kunoko ena kutha kuwaona ndikubwera kuzathandizira boma. Ife tikuthokoza kwambiri komanso president monga amene amanenera nthawi zonse kuti amene angathe kutengapo mpata kuthandizira Malawi kuti akhale wathanzi komanso ma services athu akhale apamwamba atakutero. Tikuthokoza chifukwa cha thandizo limene lomwe labwera lero kuno ku National Cancer Center. Mawu ake mkulu wa Jagot Group of Companies Nazrin Jagot anati anakhuzidwa atapita pa chipatala chikaona odwala ndi kumva mavuto omwe alipo. Iwo anati ichi nchifukwa chake kampani yawo inasonkhanitsa katunduyu yemwe ndi wa ndalama zokwana 80 miliyoni kwacha. Wina mwa katunduyu ndi zipangizo monga njinga zokwera odwala komanso matiresi. Mwayi Mtumodzi, MBC Lilongwe. Tibwerere ku nkhani yathu yoyamba yomwe tikuti mtsogoleri wa dziko lino Professor Arthur Peter Mutharika watsindika kuti chidwi chake chili pa ntchito yobwezeretsa chuma mchimake mdziko muno, ndipo wati Amalawi asatengeke ndi anthu amene akufalitsa nkhani zabodza pofuna kusokoneza masomphenya a ntchito za chitukuko cha dziko lino. Tili ndi zambiri mu lipotili. Kudzera mukalata yomwe watulutsa mlembi wamkulu wa boma Justin Saidi, mtsogoleri wa dziko lino Professor Arthur Peter Mutharika watsindika za chidwi cha boma lake pothana ndi mavuto osiyanasiyana kuphatikiza njala yomwe yakhudza anthu ena mdziko muno komanso kukuza ntchito zosiyanasiyana zothandizira kukweza chuma cha dziko. Chikalatachi chatinso mtsogoleri wa dziko linoyu sakusunthika kapena kutekeseka pa masomphenya ake ndipo kuti iye sagwira ntchito mwachionetsero. Kalatayi yadza kutsatira malipoti omwe ali m'masamba a mchezo oti mtsogoleriyu sanatsogolere msonkhano wa nduna za boma sabata yatha. Pamenepa chikalatachi chati malamulo amalola mtsogoleri wa dziko lino kupereka mphamvu kwa nthumwi yoyenera kutsogolera zochitika zosiyanasiyana za boma kutengera kufunikira kwake, ndipo kuti iyi ndi njira yolimbikitsira ulamuliro wabwino komanso kuchepetsa kusakaza ndalama za boma. Kuwonjezera apa, chikalatachi chatinso utsogoleri wa dziko lino ukadali ogwirizana ndipo pamodzi ndi odzipereka kutumikira dziko lino. Chikalatachi chatsiriza ndi kutsindika kuti zovuta zina zomwe dziko lino likukumana nazo pano zili ngati nsembe yofunika pomanga ndi kukonzanso chuma cha dziko lino, kupititsa patsogolo kagwiridwe ka ntchito ndi kumanga tsogolo labwino la Malawi wonse. Bungwe loyendetsa chisankho la Malawi Electoral Commission MEC layamikira anthu osiyanasiyana mdziko muno kamba ka ukadaulo wawo kupirira komanso kuchilimika komwe anaonetsa pa nthawi ya chisankho chaka chatha. Wapampando wa bungweli a Justice Annabel Ntalimanja alankhula izi pa msonkhano omwe bungweli linakonzera akuluakulu amakonsolo, akuluakulu a polisi komanso mabwanamkubwa omwe ankayang'anira ntchito za chisankho cha chaka chatha. Olive Perry wafika ndi ripoti. Wapampando wa bungwe loyendetsa chisankho la MEC a Annabel Ntalimanja anati akonza msonkhano ndi akuluakulu a makonsolo
komanso akuluakulu a polisi potengera kuti ndi gulu la anthu omwe ali ofunikira pa chisankho. Hantalimanja anati msonkhanowu cholinga chake ndi kuwunikira momwe chisankho cha chaka chatha chinayendera pofuna kuti adzikwanitsa kuyendetsa chisankho monga momwe chinayendera chaka chatha. Iwo anatinso msonkhanowu cholinga chake ndi kupititsa patsogolo kachitidwe ka chisankho chapadera chilichonse kuyambira pano mpaka 2030. Monga mukudziwa ma DC, ma CEO komanso a polisi timagwira nawo ntchito m'madera ma district kuyendetsa zisankho kumbali ya ma CEO ndi ma DC komanso a polisi kuperekera chitetezo. Iwo anagwira ntchito mu electoral cycle ifika ku 2025 kuma by elections yonse tinachita cha komanso chisankho chachikulu chimene pa 16 September. Ndiye msonkhanowu utipatsa mpata kuti tiwunikire kuti ntchito inayenda bwanji. Bungwe la United Nations Development Program UNDP likuthandiza bungwe la MEC kuwunikira momwe chisankho chinayendera kudzera mu ntchito yotchedwa Malawi Electoral Support Project MESIP. Mkulu wa bungwe la United Nations mdziko muno Rebecca Adadonto anati misonkhano ngati iyi ndiyofunikira pofuna kulimbikitsa kukhulupirika komanso kusakondera pomwe ogwira ntchito ku bungwe la MEC ndi magulu ena onse akugwira ntchito za chisankho. Chisankho cha chaka cha 2025 chinachitika pa 16 September. Mwa anthu opitirira 7.2 million omwe analembetsa kuti adzavote, anthu opitirira 5.5 million ndi omwe anaponya voti pa chisankho chapitachi. Olive Phiri, MBC, Lilongwe. Mukuonera nkhanizi kuchokera kuno ku MBC. Tentonenso mitu yake. Mtsogoleri wa dziko lino Profesa Arthur Peter Mutharika watsindika kuti chidwi chake chili pa ntchito yobwezeretsa chuma cha dziko lino. Bungwe lopereka ngongole la MEDEF layambanso ntchito yopereka ngongole. Ndipo bungwe la MANEB layamba kulembetsa gawo loyamba la mayeso a Junior Certificate of Education. Takulandirani mu gawo lachiwiri la nkhani zathu. Bungwe la Malawi National Examination Board MANEB layamba kulembetsa gawo lake loyamba la mayeso a Junior Certificate of Education lero, ndipo ophunzira oposa 166,000 ndi amene analembetsa kuti azalembe nawo mayesowa mdziko muno. MBC inayendera malo ena omwe akulembetsera mayesowa msukulu zina za sekondari mu mzinda wa Blantyre kuti aone momwe mayesowa ayambira, ndipo malo ambiri omwe MBC inapita onetsa kuti mayesowa ayamba bwino. Kumzuzu mayeso a JC ayambanso bwino pomwe malo ambiri zinaonetsa kuti mapepala anafika mu nthawi yake yoyenera. Mkulu wa polisi mdziko muno Richard Luhanga watsindika kufunika kuti akuluakulu a polisi mdziko muno adzigwira ntchito yawo mwaukadaulo potsata malamulo onse okhazikika pamene akutumikira a Malawi. Luhanga anena izi kumangochi pamapeto pa maphunziro a akuluakulu a polisi olimbikitsa kuganiza mwaukadaulo komanso mozama pamomwe angagwirire ntchito zawo ngati atsogoleri. Owen Mavula wafika ndi ripoti. Akuluakulu oyendetsa nthambi a polisi mdziko muno monga makomishonala achiwiri kwa mkulu wa polisi komanso mkulu wa polisi anali pamodzi m'boma la Mangochi kuchita maphunziro apadera opititsa patsogolo momwe angagwirire ntchito ngati atsogoleri a nthambi. Chachikulu pa maphunzirowa kunali kufuna kuonjezera ukadaulo oganiza mwakuya pakati pa adindowa pamomwe angayendetsere nthambi ya polisi mdziko muno kuti ikhale yotumikira anthu mwa ukadaulo. Polankhula pambuyo pa maphunzirowa, mkulu wa polisi mdziko muno Richard Luhanga ati iwo ngati atsogoleri a nthambi ya polisi anachiona choyenera kuti akuluakulu onse achite maphunziro apaderawa pofuna kulimbikitsa ntchito za polisi m'madera momwe akuluakuluwa akutsogolera. Chozindikira chake nchionera kuti ife ndife akuluakulu amene timapereka upangiri kuonera kuti kodi polisi ya Malawi iyende bwanji, andikuti tichite zimenezo zoti kuyena kukhala ndi luntha, and lunthalo ndi limene talipeza kuzera mu maphunziro amene takhala tikupanga.
ndathokoza kajeno concertus amene akhala kutiphunzitsa kuti atipasa upangiri wamphamvu kwambiri, upangiri mmene tingapangire ulamuliro wathu, upangiri mmene ife ngati anthu tingamapangire zinthu, kodi tikamacheza olo tikamagwira ntchito nda zathu tizipanga zinthu bwanji. Mmodzi mwa omwe achita nawo maphunzirowa Alavu Mumabumba omwe ndi oyang'anira chigawo chakumwera chakunzambwe ati maphunzirowa awathandizira kulimbikitsa ubale wakagwiridwe kabwino ka ntchito pakati pa iwo ngati adindo ndinso apolisi omwe akuwatsogolera. Kusangalala kwambiri kuti training imeneyi yatibweretsa pamodzi ngati akuluakulu a polisi nkugawana ma experiences momwe timaphunzira kwa munthu kuphunzira kwina kuchokera kwa anzake pa zinthu zomwe zili zofunikira kuti upange bwino ngati mtsogoleri. Nthambi akuluakulu oyendetsa ntchito za polisi yomwe mchingerezi amayitcha kuti High Command anayikhazikitsa mogwirizana ndi malamulo pofuna kuti izitsogolera ntchito za nthambi ya polisi potumikira Malawi dziko muno. Owen Mavula, MBC, Mangochi. Wachiwiri kwa nduna ya zamalonda a Edgar Tembo ayamikira ntchito zomwe kampani zomwe sizaboma zikuchita pokweza chuma cha dziko lino kulimbikitsa luso la makono lopangira katundu zomwe anati zithandiza kwambiri kukweza chuma cha dziko lino. Atembo ayankhula izi pamwambo opereka mphoto ku kampani zomwe zachita bwino pa ntchito zawo mokomera ugula. Charles Wahara wafika ndi ripoti. Wachiwiri kwa nduna ya zamalonda Edgar Tembo ayamikira kampani komanso anthu ochita ntchito zamalonda ati kuti akuonetsa ukatswiri komanso luso pakapangidwa wa katundu osiyanasiyana mdziko muno zomwe zidzithandiza kuti dziko lino lidzigulitsa katundu wake kunja ndi kumapeza ndalama zakunja. Atembo ayamikiranso anthu omwe anakonza mwambowu ati kuti mphotozi zidzilimbikitsa kapangidwa ka katundu wabwino komanso kuti anthu ogwira ntchito zamalonda adzipita patsogolo mu ntchito zawo. Iwo anati izi zikusonyeza kuti anthu ndi okhutira ndi ntchito zosiyanasiyana zomwe kampanizi komanso anthuwa akugwira. Makamaka timafuna kuti talimbikise anzathu amene ali ma sectors osiyanasiyana amene akugwira ntchito zosiyanasiyana kupanga katundu osiyanasiyana kuti apitirize zimene akuchita. Lero timapasa mphoto amene awina mphoto zosiyanasiyana madera osiyanasiyana malingana ndi ntchito imene akugwira. Ndi kunali kuwalimbikisa kuti apitirize kuchita bwino magawo osiyanasiyana. Monga mukudziwa mu Malawi amene akugula zinthu masiku ano ndi Malawi amene ali wozindikira kwambiri. Ambiri Malawi ndi anthu kuti ayenda maiko osiyanasiyana komanso amatha kugula zinthu pa internet kuchoka madera osiyanasiyana. So ngati titafune kuti Malawi azitigula katundu wathu amene tikupanga muno Malawi ndi kuti katunduyo ayina kukhala kuti katundu wapamwamba woti azitha kupikisana ndi katundu yemwe akanagula ku maiko ena akunja. So pa chifukwa chimene chichi tikufuna tilimbikise anzathu amene akugwira ntchito zosiyanasiyana amene akupanga katundu osiyanasiyana kuti azitha kukhala m'maganizo mwawomo azikhala ndi customer amene ali wozindikira amene akufuna zinthu zapamwamba zomwe the same standard imene angagule ku maiko akunja azitha kugula Malawi muno. Tikatero ndi pamene titakwaniritsa kuti Amalawi asiye kugula katundu wambiri kunja azigula katundu wopangidwa Malawi muno. Ndiye kuti titha kusunga ndalama ya kunja imene mati forex imene timaona kugula katundu wa kunja pomwe tikanatha kugula katundu wopangidwa Malawi muno pamene tikutha kusunga forex komanso tikutha kulemba zathu zintchito. Ndiye kuti tikhala kuti tupanga create zintchito zambiri zimene Amalawi azitha kugwira Malawi muno. Malingana ndi wachiwiri kwa ndunayi, dziko likamapanga katundu wabwino zimapereka chithunzithunzi cha ntchito zamalonda komanso zokopa alendo zomwe zikhoza kuthandiza kukweza dziko lino m'magawo achuma. Ena mwa anthu omwe alandira mendulo zawo zaulemu kamba kochita bwino ndi Mayi Mbambande, a Jakev, a Lefna Trambala, Anthanda Manduwi, a Benedicto Nkoma komanso a Napoleon Dzombe. Charles Wahara, MBC, Lilongwe. Ndipo mu nkhani za masewero, bungwe loyendetsa masewero a mpira wa miyendo mdziko muno la Football Association of Malawi FAM lati libwenza ndalama kwa onse omwe analipira kuti aonere masewero apakati pa timu ya Flames ndi Equatorial Guinea omwe analephereka pa 19 Oktoba chaka chatha pa bwalo la Bingu mu mzinda wa Lilongwe.
masewerowa anali odzigulira malo mu mpikisano wa mayiko apa dziko lonse koma sanachitike chifukwa choti Equatorial Guinea sinabwere. Bungweli lati onse omwe anagula matikiti podzera pa makina a foni kapena ku banki abwezeredwa ndalama zawo mu njira yomweyo. Omwe anagula matikiti pa tsiku la masewerowa apitanso ku ofesi ya famu kuti akalandire ndalama yawo. Banki ya First Capital FCB yalowa mu mgwirizano ndi kampani ya #fitness poyika ndalama zokwana 40 miliyoni kwacha zothandizira mu mpikisano omwe uchitike kuyambira pa 6 mpaka pa 13 Juni mu mzinda wa Blantyre. Norbert Jameson wadzandi zambiri mu ripoti ili. Masewero a paddle amafanana kwambiri ndi masewero a tennis komanso squash, ndipo timu iliyonse imakhala ndi anthu awiri. Poyankhulapo pa mgwirizanowu, mkulu wa zamalonda ku banki ya FCB Atwikale Chirwa anafotokoza zifukwa zomwe ayikira ndalama zokwana 40 miliyoni kwacha mu mpikisanowu. Ife ngati First Capital Bank timakhulupirira makamaka kubwezeretsa pamene makastomers athu opanga invest. Ndi naona kuti makamaka ma corporate customers athu ambiri akumasangala ndi sport imene ingati nyuwani mu dziko la Malawi. Ndi naona nchazi kuti pange tournament imene sichita kumala kokha komanso kumayiko ena kumene kuli First Capital Bank ngati Zambia, Zimbabwe, Botswana ndi Mozambique. Ndipo amene adawine tournament imene tipanga launch lero iyi azakhala ndi mwayi opita kasewera ku Botswana ndi makastomers athu ena. Ndipo mmodzi mwa akuluakulu a kampani ya a Jean Claude de Silva anayamikira mgwirizanowu kuti uthandiza kupititsa patsogolo masewero a paddle omwe ndi atsopano m'dziko muno. Mpikisanowu omwe kutchedwa FCB Paddle Cup useweredwanso mayiko ena anayi omwe banki imagwira ntchito zake monga Mozambique, Botswana, Zambia ndi Zimbabwe. Opambana mayikowa adzapikisana pa mpikisano omwe udzachitike m'dziko la Botswana. Norbert Jameson, MBC Sport. Ndi nkhani imeneyo tafika pa mtsiriziro pa nkhani zathu madzulo ano, koma tisanasiyane tionenso mitu ya nkhanizi. Mtsogoleri wa dziko lino Profesa Arthur Peter Mutharika watsindika kuti chidwi chake chili pa ntchito yobwezeretsa chuma cha dziko lino. Bungwe lopereka ngongole la MEDEF layambanso ntchito yopereka ngongole. Ndipo bungwe la MANEB layamba kulembetsa gawo loyamba la mayeso a Junior Certificate of Education. Pezani nkhani ndi zina zambiri popita pa mbc.mw kapena pa MBC Digital pa Facebook, Instagram komanso X. Munali ndine Mercy Zamawa ndi mzangayo Savita Wilima, tikufunirani usiku wopambana mwakoma nonse. Mwasawani nonse madzulo ano yafika sontheja timakupatsani za nyengo. Kuna zizira mmawa madera ambiri a mdziko muno monga uchitedze ku Lilongwe ndi mlingo okwanira 10, 11 bwalo la ndege la Kamuzu ku Lilongwe komweko komanso ku Nzuzu, pamene ku Phalombe nakonso kuna zizira ndi mlingo okwanira 12. Pakali pano tikuyembekeza nyengo ya mitambo yapatali komanso ya mphepo kupitirira madera ena a mdziko muno. Tikuyembekezeranso nyengo yozizirako ndithu komanso ya chifunga kupitirira madera ena mdziko muno makamaka usiku uno komanso mawa. Mphepo yamwera nayonso ikhala kupitirira kuomba pa nyanja zathu nthawi zina monga nyanja ya Malawi komanso ya Chilwa ndi Chentosa amene timagwiritsa ntchito nyanjazi kuphatikizirapo asodzi tikapitize kukakhala odziteteza. Izi choncho kamba ka mphepo zomwe tikulandira mdziko muno kuchokera nyanja nchere ya India chakumvumaku kumafalikira madera ambiri a mdziko muno zomwe zizofunda komanso zachinyontho chochepa kwambiri. Usiku uno tiyembekezerenso nyengo ya mitambo yapatali kupitirira madera ambiri a mdziko muno kuphatikizapo nyengo ya mphepo madera ena komanso yozizirako ndithu. Mawa tikuyembekeza nyengo imeneyi kudzapitirira mdziko muno kuphatikizapo nyengo ya chifunga madera ena makamaka mchigawo chakumwera
komanso ena amphepete mwa nyanja. Kudzafundanso mawa mamawa kwa Ngabu komanso Nsanje ndi mlingo okwana 19 18 kumangochi koma tiyembekeze nyengo yozizira kudzapitira madera ambiri a mchigawo chapakati komanso kumpoto kwa dziko lino. Mawa masana tiyembekeze nyengo ya mitambo yapatali kudzapitira madera ambiri a mchigawo chakumwera pakati komanso kumpoto kwa dziko lino kuphatikizapo nyengo ya mphepo m'madera ena. Kudzatentha kwa Ngabu komanso Nsanje ndi mlingo okwana 28 mawa masana koma tiyembekeze nyengo yofunda kudzapitira madera ambiri a mchigawo chakumwera pakati komanso kumpoto kwa dziko lino. Mkucha lino lachitatu tiyembekeze nyengo ya mitambo yapatali kudzapitira madera ambiri a mchigawo chakumwera pakati komanso kumpoto kwa dziko lino kuphatikizapo nyengo ya mphepo madera ena komanso mvula ya mawawa ndithu mwapo ndi apo. Madzulo ano munali ndine Tapewa Khuta kumutu. Khala nozindikira dziwani za nyengo.